Bankada KHUNTO preokupa ho kostume no tradisaun Timor-Leste nian la iha ona morál iha sosiedade, tanba kauza husi mudansa globál. Sidadaun barak ohin loron hahú hatudu kostume imoralmente ba iha públiku, no hanesan reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, bankada KHUNTO preokupa tebes ho situasaun ida-ne'e. Tanba tuir deputadu husi bankada KHUNTO katak, impaktu husi globalizasaun negativu ne'ebé mosu, hanesan namora malu iha tasi-ibun, iha ai-laran, inklui iha fatin públiku, ne'e konsidera hahalok imorál no hamihis daudaun valór kulturál Timor-Leste. Aleinde ne'e, bankada KHUNTO mós kestiona kona-ba dansa iha festa públiku, hanesan iha jardín, tasi-ibun, inklui vestuáriu ka hatais inan-feton sira ne'ebé hatudu umanidade sensitivu iha públiku, no mós iha servisu fatin. Realidade sira iha hela ita-nia sorin-sorin até ohin ne'e manán rasik, maibé la tau ona importánsia, halo la iha morál, husi impaktu globalizasaun negativu, ne'ebé ami hakarak levanta plenária ohin no kontinua alerta ba ita hotu mak hanesan tuirmai ne'e. Ida, namora malu iha tasi-ibun, ai-laran, iha servisu fatin no fatin públiku sira, prátika halo imorál. Rua, dansa iha festa sira ne'ebé mak hatudu halo saudavel. Inan-feton sira balu hatais ne'ebé gosta hatudu isin-lolon ne'ebé sensitivu iha fatin públiku. Bankada KHUNTO respeita ema hotu nia direitu no liberdade ne'ebé konsagra iha Konstituisaun da Repúblika, no ne'ebé sira maibé KHUNTO ne'ebé moris ho ida atu buka ma obi ala sira ukun bandu, kondena sidadaun sira ne'ebé utiliza direitu no liberdade ba prátika halo imorál, ne'ebé ami tenke alerta. Exelénsia deputadu no deputada. Mundu ohin loron joven timoroan barak la iha koñesimentu ba kultura. Hanoin katak globalizasaun mak dalan ida ona, hodi haluha tiha hábitu ne'ebé ita bele durante rua. Realidade ne'ebé ita presiza agora hodi kontinua luta ba kombate la'ós atu lori fila kedas hanesan uluk, maibé bele iha ona koñesimentu ka iha kontestu kle'an ida katak utiliza buat uluk ho objetivu foun, maibé nafatin ninia orijinalidade nu'udar timoroan. Ikus liu, husu ba Parlamentu Nasionál ida-ne'e, ita hotu, no governu tenke no kria lei no regulamentu hodi bele kontrola hahalok no hatais sira ne'ebé hatudu fa'an ne'ebé la di'ak. Halo sistema ida hodi kriminaliza prátika hahalok ne'ebé la di'ak iha fatin públiku. Edukasaun kulturál tenke la'o nu'udar atividade nasionál, hodi fó esplikasaun sira kona-ba importánsia asegura no tane aas kultura Timor-Leste. Liu, kria regra sira tenke fó kbiit ba autoridade seguransa bele asegura movimentasaun joven feto klosan no mane klosan ne'ebé. Tanba ne'e nia parte husu ba governu atu kria lei ou regulamentu ida própriu hodi kontrola hahalok no hatais sira ne'ebé ladún furak hatudu iha públiku. Tenke kriminaliza prátika hahalok sira hanesan ne'e, liuliu iha fatin públiku. Edukasaun kulturál tenke la'o tuir atividade nasionál hodi fó esplikasaun kona-ba importánsia asegura no tane aas kultura Timor-Leste. Tenke kria regra ida hodi fó dalan ba autoridade seguransa atu bele asegura movimentasaun joven feto no mane sira ne'ebé hatais roupa husik husar no kelen sai. Atu bele asegura movimentasaun joven feto no mane sira ne'ebé hatais roupa sensitivu hodi hatudu iha fatin públiku. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.